Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Tuáñrar fuainde sorkar gorér Arkanor zominot. Ó tuáñrar fuainde, tuáñrar fuainde sorkar gorér Arkanor zominot. Toratori foóñsai dogói asé ze ziyót. Toratori foóñsai dogói tarár duarot. Ibá lamba asé. Bout lamba. Toi ónora ibáre tuaiyóre fúniba. Aijja te kabhi kabhi lagta hai, atikka atikka lage de, hone hoódde, añárattu dec nai, añára miskin, añára folana dasana. Ín biccácor baár kúle. Bas, olfo thaimolla bóliyoré añára kini goríyoré musafer óiyi de héndilla dóba, héndilla lage de. Kiyó? Añárar fuain sáindor gaar mazé, añárar bái beradoror gaar mazé zodi focák finda, ek dhoilla háñs finda, ek hotá, ek zubanor uore, ek dhoilla hotár uore, tara solafira, tara wujudot dahá zadde yíanot mazé. Subhanallah. Allaye tarare lamba gorí hoiyat dók. Amin. Allaye tarare hár musibotottú basai rakók. Amin. Allaye tarare yaki kaferor mukabelar mazé jonnotor rastare ahásan gorí diye, tarare aró mozbut ahásan gorí dók. Tarar dilor mazé khulus, tarar dilor mazé safai gorí dók, Allar mazé kaferor loi mukabela goríbolla bóli. Allar mazé kafer hoilé añárar azadi táidde, añárar mukabelar mazé zara asé tara, tarare. Añára tarare ziín, añárare tara ziín goijjé, añára tarare hían zaga híanottú háli gorí, añárar zaga, añárar nizor zaga nize loiyóre, nizor fuain sáindore diyóre zaito saidde. Híanore hoidde añárar azadi. Hétolla añárar fuain sáin ziín ehón héça asé wujudor mazé, zara mehénnot gorér, zara hítarar ficottí ham gorér, zara hítarar muúntu ham gorér, Allaye tarare musibotottú basai rakók. Tarar dilor mazé ekkán arzu dók bana, ziyán niki Arkanor azadi, Rohingya koumor azadi. Allah, tui azad. Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! Azadir háuf fán tarar dilor mazé, azadir hóaic ziyán asé, azadir muhábbot ziyán asé, yían tarar dilor mazé dháli de. Ya Rab, añára Ramzan Córifor mazé bekkúne Allattú magiyum, ó Allah, duniyar manúic bekkúnoré dec diyós, dec asé bekkúnottí, bekkún dec ola en hoór, añárattú ekkán dec nái en hoór, añárar dec sára en hoór. Ya Rab, tui añárar ekkán dec do. Añárar fuain sáinde añárálla duk gorér, añárar fuain sáinde bátoré faníre, beinar bát azinna hár, azinnar bát duijja hár, zanoré forba no gorér. Kiyólla, ya Allah, mehénnot goitté hoiyós, mehénnot gorér añárar fute ziyé bái beradar ókkole, añárar ekkán dec do, añárar ekkán azadi do, añárare ziyán do, yían añárar gán añárare sira gorí do, ziyánor mazé añára tái fari, añára ziyánor mazé kúlusor sáñte ebadot gorí fari, ziyánor mazé añárar dilor mazé hóuf no aiyé, muckil no aiyé, añárattú dilor mazé honókkan dhor no táke, añára ar zonor zobinor uore de ekkán kessú musafer boniyóre roiyí, cíciyan añárar dilottú Allah tuli féla. Añárare, añárar niyotoré fura gorí de Allah. Amin. Bekkúne nize yó fúno, ar zonoré share gorí do. Ziyánor zoriya fottí hotár mazé cis hínolla dua goró, dua goró, duaye nosib yián bodoli de de. Allah hoódde, tuáñra dua goríba, aññí yián bodoli diyum tuáñrare. Toi hé hísabe dua hoóde yián endilla cis de, endilla cis de, bijili. Bijili átot lo, Allaré átot lo, Allar ham goró, Allaye tuáñrar dua kobul goríbo. Ducmon giya pahar me yar, ei endilla de hámaka, duniyar mazé cóor hom. Haram cis de, ín beci hom. Tuáñrar farar mazé, masalan, ze honó ekkán góror mazé 100 gór mok asé, 200 gór mok asé, héçe goru asé de 500. Masalan, goru faledde 300-te. Ek górot duwá tinnúa táile 300-tta goru asé, cóor asé de dui górot. Murad zo, hálal januar 1000 faiba. Cóor faiba de duwá, tikká mo ek bosórot ekbar muúnti foille foribó de, kiyá hom duwá. Tálla, tuáñra de hók ham goríya lakó asó. Behókkor ham goríya noóile ezzon duizon loi faiba de, híinolla kiyólla endilla ói zagói, híine ki goríbo de héddur. Híine hoddúr goríbo de héddur. Ítar poóñc hoddúr héddur aiyót. Íte ziyót asé yót. Íte yar bar kúlar goi nái. Ekkán oinno maincór ekkán hoi. Islamot de bicí asé. Hitlare bout bosór mehénnot goríyore duizon manúic banaiyé, ezzon manúic banaiyé. Híino faní loi zai dhali diyé, hóde manúic boinné né saiyé de. Muúnti uggúa, muúnti uggúa gat gorí raikké doriya. Rastare en behá sura, behá sura, behá sura gorí di diyore muúnti ebbe doriya athái, foille moron. Bout bosór mehénnot gorí ore 20-50 zon manúic toiyar goijjé, 100 zon, 200 zon manúic, hóde manúic, tuáñra basi basi ore komandor gín ikká aiyó. Bekkín dhola gorí ore baade hóde. Hó tuáñra manúic boinno né náki no bono saá no forer né? Rastare behá sura, behá sura gorí gorí diyore hálot félai diyé rastare. Fañs átiyar furai baní diyore maincóre. Duñr di fúcel mari diyé larair. Gorí zettót mari diyé. Kaman zendilla endilla. Duñri zar mazé doriya foijjé, manúic foijjé, gór foijjé, rasta foijjé, no asé. Za cúru. Zaite aite saide, saide doriya. Manúic agorite maijjé zat. Kiyá? Ítattú ókule za agó foredde, ducmone kule. Rasta zikká zikká za agó foredde. Maijjé zat, ar zon maijjé zat, ar zon maijjé zat. Lamar íte mori giyé, dui lombor íte mori giyé, tin lombor íte mori giyé, sair lombor íte za maijjé de, tuaiyóre thaniyóre dóitte dóitte duizon mori giyé, tin, ar zon duizon basi asé. Ar ginore fúcel mari tiya gorai félaiye. Hóde ki? Tuáñra doijja suke no dekó né? Tuáñra fúcel maijjé motto zam mari ore foran di felor. Hóde no. Añára foran diyum buli hoiyóre, koumollai azadillai foran diyum buli hoiyóre, añára iñót aiccí de. Añáráre zendilla cíka giyé, añára hé mozin mani zaiyum de. Te ere faní moille ki óibo hóde no? Añí añár fiçotte asé de ite, uite, uite, añár uore bot diyóre, manúic zettót faní foitte, foitte, moitte, moitte, thalaiyóre bicí ói zaibo goi. Manúic zettót bicí ói zaibo goi, hóde hal bori zaibo goi. Mur zaga yián bori zaibo, baade héçe utte manúic zaibo. Ducmonore maribólla añárar báiyain ókkole añárar fiçe utte theng di diyóre zaibo. Kaman hóde cisi báiyain lade. Cíka hóde cisi báiyain lade. Ó báiyain ókkol, cisi yiánore bicí zoruri buli buzíyore ham goró. Ziyán añárattú lager ki, añárar target ki, añárare amol ki diye, añára gorir ki. Bas, manon nan bicí dhoóñr de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.